Tai kaisa last message khe mono shanti poribesh no oshanti khlainani jara chesta khlainai rok. Hai khe kunu din norok bwskango agai manglak, jonogon norokno hai khe samung tangma nukha hwnkhe norokno hainsi borok yakarwi thang painai. Haini bagwi norokno last message, mwtai hai khainani bo ta chungdi, ta bo ta khaidi, tai buin borok bai bo norokno hamya ta hinjakdi. Haini nwng hamya tangjak hwnkhe nwng ta hwnkhe bui jonogon nugwi tongo, norokno jonogon phainai ADC o abo jobab mannai norok. Jodi kaham samung tang kha, norok kaham phol khlainai. Norok tamo shanti poribesh no oshanti khaina nai. Abo twi hai chwng Tipra Motha, abo twi norok hai chungmung twiwi chwng samung tangya. Chwng naio kaham khe chini jara je ADC village o tongnai borokno bahai khe develop khainai, abo twi se chwng bwskango agai tongo. Norok khe tamo buini kaisa kainwi flag kaijak man bai se isuk jole isi flag se sikhok hai musuk pun sikhok hai khe khogwi twlangwi nogwi tamo sogwi paikha rungwi de tongkha, abo hai khaimani chaya. Haini bagwi ang last message, shanti poribesh no oshanti khainani ta naidi. আজকে ত্রিপুরা মথা থেকে একটা press meet করার উদ্দেশ্য হলো, গতকালকে আমরা এই ত্রিপুরা মথা উদ্যোগে দেবীপুর, কাঠালিয়া, বীরচন্দ্র বাজার, পটেশ্বরী ড্রপ গেট, তারপর ওই মনু বাজারে আমরা ত্রিপুরা মথা উদ্যোগে একটা ফ্ল্যাগ লাগার অনুষ্ঠান ছিল। ফ্ল্যাগ লাগার পর রাত্রেবেলা দুষ্কৃতীরা সব ফ্ল্যাগ মনু বাজার থেকে প্রায় 40টার মতন ফ্ল্যাগ নষ্ট করে ফেলে দেওয়া হয়েছে। নষ্ট করে না, টোটালি গায়েব করে দেওয়া হয়েছে। তারপর বীরচন্দ্র পাঁচটা লাগিয়েছে, ওখান থেকে একটা ফ্ল্যাগ গায়েব করে দেওয়া হয়েছে। যারা এইভাবে শান্তি পরিবেশকে যারা নষ্ট করতে চাচ্ছে, যারা একটা গণতান্ত্রিকভাবে আমরা মাঠে নেমে ফ্ল্যাগটা লাগিয়েছে, ওরা রাতে অন্ধকারে গরু ছাগল চুরের মতন আমাদের ফ্ল্যাগ নিয়ে গেছে। এটা কিন্তু গণতান্ত্রিক দেশে গণতান্ত্রিক ব্যবস্থাতে এরকম কিন্তু ভালো নয়। তাদেরকে একটাই মেসেজ দিতে চাই, যারা আমাদের ফ্ল্যাগ নিয়ে, তারা যদি তার কাছে এখনো আছে, তাহলে কয়েকদিন ভিতরে লাগিয়ে দিন, আমরা কিছু বলবো না। স্বাভাবিক হতে পারে, তারা আমাদের কাজকর্ম দেখে, জনগণ যেভাবে আমাদের সাথে আছে, যেভাবে আমাদের সাথে যোগ হচ্ছে, ওইটাই দেখে তারা স্বাভাবিক মাথা খারাপও হতে পারে। যদি কথায় কথায় মহারাজ যদি ফিল্ডে নেমে কাজ করে, তাহলে তো তারা সঙ্গে সঙ্গেই জায়গাতেই স্ট্রোক হয়ে মারা যাবে। যদি তারা সামনেও আবার আমাদেরকে যদি এই ফ্ল্যাগ ট্যাগ আমাদেরকে যদি ধমকি সমকি দেওয়া হয়, আমরা আইনি পথে চলবো। আমরা কোনো যে বেআইনি পথে চলবো না। আমরা যে কোনো যে অগণতান্ত্রিকভাবে আমরা তো পথে হাঁটছি না, আমরা তো গণতান্ত্রিক ব্যবস্থাতে গণতান্ত্রিকভাবে তো আমরা আইনি পথেই তো চলছে। অ্যাকশন নেওয়ার মতো আমাদের কোনো প্ল্যান নেই, অ্যাকশন নেবই কেন? প্রশাসন আছে, প্রশাসনরা দেখুক। সামনে মনুবাজারে যে আমরা ফ্ল্যাগ লাগিয়েছি, ওটার সামনে যে দুটো সিসিটিভি ক্যামেরা আছে, ওখানে চেক করলে পাওয়া যাবে। আমরা যদি ওখানে চেক করতে বলো নাকি এফআইআর করো, কিন্তু এটা মনে হয় না তারা অ্যাকসেপ্ট করবে যে পুলিশ প্রশাসনরা যে CCTV footage check করবে। এটাই দেখলে তো CCTV footage check করলে তো ক্লিয়ারলি ধরা পড়ে যাবে যে কে করছে না করছে। তবু আমরা এতটুকু এটাকে সামনে গড়া নিয়ে যাচ্ছি না। তবুও বলছি একটা, এই রকম কাজ, বাজে কাজ আর কোনোদিন করবে না, আর করার চেষ্টাও করবেন না, এটা খারাপ। দেখুন, বড় পদক্ষেপ বলতে আমরা এই আজকে আলোচনা করব, আলোচনা করে কি পদক্ষেপ নেই, তারপরে নেক্সট পদক্ষেপ আমি জানিয়ে দেব। Kainai onusthan o koyekta jaga Debipur phongso Monu Birchandra drop gate o lagai thingyo. Lagai paiya bo khe pore keba kara suala ha sikhok wngye khokpai lamani protibad se tini bo press meet. Amo chwng jotono jara bodima samung haya tongnai rokno husiar khe naio ba bono matang prothom dhap o bodin samung ta tongtho, joto pho ekta gonotontro ba odhikar tongmo ba. Joto bo odhikar tongmani karono no flag bo kaimainai, no meeting misil bo khaimainai, ba abodin thio duskritikari jara bodima samung haya tongnai rokno bodin ta tongtho, kenona ro o jotoni odhikar tongo. Bo tongnai rokno chwng pho jodi se bodima raja ni flag phongthwi, proja ni flag phongthwi, jotoni flag phongthwi bodima samung tangmole chaya ma se. Bodima samung ta tongtho hiye ang jotono jara khenai rokno sani naio, ebong bwskango chwng jodi se bodin khe punorai Borok bodima samung hamya ma tang chwng khe ekta andolon phungnai, ekta matam, mane road block phungmaio, jepho ma khlainai chwng pha khle phukle tongmaya, keha haya tangkhe ba bini protibad le ma khe sini khlainai ha chwng pho. Ambo biskangni bodima samung ta tongthok hwnye jotono sao. Bo Maharajani TPF bo matangni Tipra Mothani jeta flag no jara horo khawi tinang thangnai rokni protibad no bo tini press meet ma khaimo. Biskango bodima samung ta tongthok. Je jon phano, je kuno party borok phano. Chini le bo Tripura Motha le chwng le election phano matang wngnai, protidwandita khainai mano chwng bo bini chini je bo ADC chini elaka le chwng chini odhikar tongmo. Tei dopha samya chini ADC no chwng rokha khe ma bo chini jatini thangman panda o, akhe jatini hama sikha dikha theke orthoniti pa haman panda chwng le lorai ma khainai dirgo bibhinno bamponthi, damponthi onek, ADC bo sason pho keha, suson keha, jakhon, tobo kunu chini tribal ni kunu unnoti wngmaya khok ta jora pho pisai se tongo. Akhe jero jut amolo chwng jeta TUJS age khe TUJS tong, TUJS amol he bo, ADC bo twi phaimo ba. Tale abo din ba kunu keha pho se khaimaya, ancholik joto ancholik tongnai rok chini panda le chini jatini panda le tas tangmaya wng tongo. Sudu nijera goti drop ma kintu a chini jatini panda le keha se tangnai kwrwi kha. Aro bo chwng bo Tipra Motha chini jatino unnoyon bo jati drop man panda o chwng lorai ma khenai. Amo jotono kabon naio joto bo, Tipra Mothano, pairi ama biskang ADC o pho bono poriskar kha. Tai kaisa last message khe mono shanti poribesh no oshanti khlainani jara chesta khlainai rok. Hai khe kunu din norok bwskango agai manglak, jonogon norokno hai khe samung tangma nuk kha khe norokno hainsi borok yakarwi thang painai. Haini bagwi norokno last message, mwtai hai khainani bo ta chungdi, ta bo ta khaidi, tai buin borok bai bo norokno hamya ta hinjakdi. Haini nwng hamya tangjak kha khe nwng tang kha khe bui jonogon nugwi tongo, norokno jonogon phainai ADC o abo jobab mannai norok. Jodi kaham samung tang kha khe norok kaham phol khlainai. Norok tamo shanti poribesh no oshanti khaina nai. Abo twi hai chwng Tipra Motha abo twi norok hai chungmung twiwi chwng samung tangya. Chwng naio kaham khe chini jara je ADC village o tongnai borokno bahai khe develop khainai abo twi se chwng bwskango agai tongo. Norok khe tamo buini kaisa kainwi flag kaijak man bai se isuk jole isi flag se sikhok hai musuk pun sikhok hai khe khogwi twlangwi nogwi tamo sogwi paikha rungwi tongkha abo hai khaimani chaya. Haini bagwi ang last message, shanti poribesh no oshanti khainani ta naidi. আজকে ত্রিপুরা মথা থেকে একটা press meet করার উদ্দেশ্য হলো, গতকালকে আমরা এই ত্রিপুরা মথা উদ্যোগে দেবীপুর, কাঠালিয়া, বীরচন্দ্র বাজার, পটেশ্বরী ড্রপ গেট, তারপর এই মনু বাজারে আমরা ত্রিপুরা মথা উদ্যোগে একটা ফ্ল্যাগ লাগার অনুষ্ঠান ছিল। ফ্ল্যাগ লাগার পর রাত্রেবেলা দুষ্কৃতীরা সব ফ্ল্যাগ মনু বাজার থেকে প্রায় 40টার মতন ফ্ল্যাগ নষ্ট করে ফেলে দেওয়া হয়েছে। নষ্ট করে না, টোটালি গায়েব করে দেওয়া হয়েছে। তারপর বীরচন্দ্র পাঁচটা লাগিয়েছে, ওখান থেকে একটা ফ্ল্যাগ গায়েব করে দেওয়া হয়েছে। যারা এইভাবে শান্তি পরিবেশকে যারা নষ্ট করতে চাচ্ছে, যারা একটা গণতান্ত্রিকভাবে আমরা মাঠে নেমে ফ্ল্যাগটা লাগিয়েছে, ওরা রাতে অন্ধকারে গরু ছাগল চুরের মতন আমাদের ফ্ল্যাগ নিয়ে গেছে। এটা কিন্তু গণতান্ত্রিক দেশে গণতান্ত্রিক ব্যবস্থাতে এরকম কিন্তু ভালো নয়। তাদেরকে একটাই মেসেজ দিতে চাই, যারা আমাদের ফ্ল্যাগ নিয়ে গেছে, তারা যদি তার কাছে এখনো আছে, তাহলে কয়েকদিন ভিতরে লাগিয়ে দিন, আমরা কিছু বলবো না। স্বাভাবিক হতে পারে, তারা আমাদের কাজকর্ম দেখে, জনগণ যেভাবে আমাদের সাথে আছে, যেভাবে আমাদের সাথে যোগ হচ্ছে, ওইটাই দেখে তারা স্বাভাবিক মাথা খারাপও হতে পারে। যদি কথায় কথায় মহারাজ যদি ফিল্ডে নেমে কাজ করে, তাহলে তো তারা সঙ্গে সঙ্গেই জায়গাতেই স্ট্রোক হয়ে মারা যাবে। যদি তারা সামনেও আবার আমাদেরকে যদি এই ফ্ল্যাগ ট্যাগ আমাদেরকে যদি ধমকি সমকি দেওয়া হয়, আমরা আইনি পথে চলবো। আমরা কোনো যে বেআইনি পথে চলবো না। আমরা যে কোনো যে অগণতান্ত্রিকভাবে আমরা তো পথে হাঁটছি না, আমরা তো গণতান্ত্রিক ব্যবস্থাতে গণতান্ত্রিকভাবে তো আমরা আইনি পথেই তো চলছে। অ্যাকশন নেওয়ার মতো আমাদের কোনো প্ল্যান নেই, অ্যাকশন নেবই কেন? প্রশাসন আছে, প্রশাসনরা দেখুক। সামনে মনুবাজারে যে আমরা ফ্ল্যাগ লাগিয়েছি, ওটার সামনে যে দুটো সিসিটিভি ক্যামেরা আছে, ওখানে চেক করলে তো পাওয়া যাবে। আমরা যদি ওখানে চেক করতে বলো নাকি এফআইআর করো, কিন্তু এটা মনে হয় না তারা অ্যাকসেপ্ট করবে যে পুলিশ প্রশাসনরা যে CCTV footage check করবে। এটাই দেখলে তো CCTV footage check করলে তো ক্লিয়ারলি ধরা পড়ে যাবে যে কে করছে না করছে। তবু আমরা এতটুকু এটাকে সামনের গড়া নিয়ে যাচ্ছি না। তবুও বলছি একটা, এই রকম কাজ, বাজে কাজ আর কোনোদিন করবে না, আর করার চেষ্টাও করবেন না, এটা খারাপ। দেখুন, বড় পদক্ষেপ বলতে আমরা এই আজকে আলোচনা করব, আলোচনা করে কি পদক্ষেপ নেই, তারপরে নেক্সট পদক্ষেপ আমি জানিয়ে দেব। Kokborok juta rohornai wngkha bai. Kok Tripura o. Kainai onusthan o koyekta jaga Debipur phongso Monu Bichondro job gate o lagai thingyo. Lagai pai yago khe pore keba kara suala ha sikhok wngye khokpai lamani protibad se tini bo press meet. Amo chwng jotono jara bodima samung haya tangnai rokno husiar khe naio ba bono matang prothom dhap o bodin samung ta tangtho, joto pho ekta gonotontro ba odhikar tongmo ba. Joto bo odhikar tongmani karono no flag pho kai mainai, no meeting misil pho khe mainai, ba abodin thingyo duskritikari jara bodima samung haya tangnai rokno bodin ta tangtho, kenona ro o jotoni odhikar tongo. Bo tangnai rokno chwng pho jodi se bodima raja ni flag phongthi, proja ni flag phongthi, jotoni flag phongthi bodima samung tangmole chaya ma se. Bodima samung ta tongtho hiye ang jotono jara khenai rokno sani naio, ebong bwskango chwng jodi se bodin khe punorai borok bodima samung haya ma tang chwng sui khe ekta andolon phongnai, ekta matam, mane road block phongmaio, jepho ma khelainai chwng pha khe phukhe tongmaya, keha haya tangkhe ba bini protibad ma khe sini khlainai ha chwng pho. Ambo bwskangni bodima samung ta tongthok hiye jotono sao. Bo Maharaja ni TPF bo matangni Tipra Mothani jeta flag no jara horo khawi tinang thangnai rok protibad no bo tini press meet ma khaimo. Bwskango bodima samung ta tangthok. Je jon phano, je kuno party borok phano. Chini le bo Tripura Motha le chwng le election phano matang wngnai, protidwondita khainai mano chwng bo bini chini je bo ADC chini elaka le chwng chini odhikar tongmo. Tei dopha samya chini ADC no chwng rokha khe ma bo chini jatini thangman panda o, akhe jatini hama sikha dikha theke orthoniti pa haman panda chwng le lorai ma khenai dirgo bibhinno bam phongthi, dan phongthi onek, ADC sason pho keha, suson keha, jakhon, tobe kunu chini tribal ni kunu unnoti wngmaya khok ta jora pho pisai se tongo. Akhe jero jut amolo chwng jeta TUJS age khe TUJS tong, TUJS amol he bo ADC bo twi phaimo ba. Tale abodin ba kuno keha bo se khaimaya, ancholik, joto ancholik tongnai rok chini pandale, chini jatini pandale tas tangwi ang tongo. Sudu nijera goti drop ma, kintu a chini jatini pandale keha se tangnai kwrwi kha. Aro bo chwng bo Tipra Motha chini jatino unnoyon bo jati drop man panda o chwng lorai ma khenai. Amo jotono kabon naio, joto bo Tipra Mothano pairi ama bwskang ADC o pho bono poriskar kha.